Pues aquí termino con el video de la GMC Sonoma 95, motor 4.3 con TBI. Ya se le instalaron los zules nuevos. Ya se le puso el regulador de la gasolina del TBI. Pues ya se puso alineada la llanta, puesto que los mismos zules hacían que la llanta estuviera metida. Vamos a ver. Pues ahí está trabajando bien el motor. A ver qué más detallitos le van saliendo. GMC Sonoma 95, motor 4.3, problema, control arm y pues se le puso el regulador de la gasolina